Lena ividiyo sithandazela inceba kaThixo, inceba, inceba, inceba. Ey, Nkosi yam, there are no words endinawo enokwazi uyicacisa ngayo indlela ebaluleke ngayo inceba kaThixo. Molweni, ngumfundisi uEric wakwaDilima lona, ndipha kwibandla lase-Apostolic Faith Mission e-Deliverance Ministries, which is based in East London. Before ndithandaze, ndingathanda ukusenzele lenceba nawe yokuthi ulike and usubscribe to our YouTube channel. That way usenza into yokubana sikwazi ukufikelela kwabanye abantu. Kubalulekile ukuthi futhi le video uyirecommende nakubahlobo bakho ukwenzela ivangeli izohamba ithi sayifikelele kwindawo ngendawo. Now it's very important ukuthi we understand inceba kaThixo. IBhayibhile lithi uThixo utyebile ngokwenceba yakhe. Incwadi yabase-Efese chapter 2 uverse 4 to verse 5 ithi he is rich in mercy. Eyona nto uThixo atyebe ngayo ngokutsho kwaseBhayibhileni yinceba kaThixo. Ithi incwadi kaJames chapter 2 verse 13, mercy triumph over judgment. Inceba ingaphezulu okanye inamandla ukwedlula, inobunganga ukwedlula isigwebo. Oh Nkosi yam, meaning that inceba ithi ngoku bekumele buyagwetywa, but inceba kaThixo ikuhlangula, ithi a mandingamgwebi even though efanele ukugwetywa. Inceba kaThixo ithi eyi, wena wonile, ufanele ubani uyohlwaywa ngesono sakho, ufanele into yokubana ulahlelwa ngaphandle, ufanele ubana unikelwa kungendawo uSathana ukuthi adlale ngawe, kodwa ke inceba kaThixo ikunqandele, ithi cha cha, ungabi sakwenza lokho. That is the favor or the mercy of God. Ithi iBhayibhili his mercies are new every day, inceba zakhe zihlala zintsha ngalo lonke ixesha. Athi umhlabeleli wasewisile, ezintsizini zethu iliso lakhe liyabona, kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Athi onye umhlabeleli, unguThixo nenceba engazange iphele. So in our lives we need that mercy, we need his grace, we need his mercy ukuze sisurvive kobu bomi. Ngaphandle kwenceba yakhe singazika. We are going to pray, and this prayer usenakufaka ii-earphones. There's no need ukuthi uyenze ingxole ivakala kwenye indawo, because lona umthandazo ngowakho, uhlangene kunye noThixo. Yes, you can play them on loudspeaker if uyathanda, okanye uzifakele nje ii-earphones zakho umamele to this prayer, ungqinelene nam as I pray. But it's very important that you understand what we are talking about as we are praying. We are talking about the mercy of God. Masithandaze. Baba, egameni likaJesu, izala broskaende makhutha kabroskaisa ilaza la broska yendelebosa shabroska ronda la bosia la handia abroska rita la bonda la bosia kita makuze lebroska handia hasi shataka braka hasa shataka broka hasia shataka broka rita. Lord, I worship you. Lord, I praise you. Lord, I give you the honor. Lord, I give you the glory. Lord, I welcome your presence in this place. Lord, I enter your gates with worship and praise. Ndiyakuzukisa, ndiyangena emasangweni ngendumiso, ndiyangena emasangweni ngezibongo, with thanksgiving, imibulelo. Ndiyakuzukisa, ndiyakubonga ubuhle bakho, Thixo wethu namandla. As your child right now, I bow before your throne. I humble myself before your throne. Ndiyaguqa ngamadolo phambi kwakho. Xesha uDavide eguqa phezu kwakho, Thixo wethu namandla, Baba wethu namandla, ndiyavuma ndonile phambi kobuso bakho, ndiyavuma ndibenzile ubugwenxa phambi kwakho, ndiyalivuma lonke ityala, Thixo wethu namandla, ndiyavuma zonke ii-failures endizenzile. Thixo wethu namandla. Ndiyavuma futhi, Nkosi, ukuthi andifanelanga ukubizwa ngokuthi ndingowakho, andifanelanga ukubizwa ngokuthi ndingumntwana wakho, Thixo wethu namandla. Ndivuma bonke ubugwenxa bam, Thixo wethu namandla, ndivuma bonke ubunyukunyuku bam. Uyabazi bonke ubunyukunyuku bam. Sendingabonwa ngabantu, abantu sele bendibona ingathi ndimhle, wena kodwa uyabazi, wazi imfihlelo zam, wazi, Thixo wethu namandla, ubunzulu bam, ubunzulu bentliziyo yam, ubunzulu beengcinga zam, ubunzulu bomphefumlo wam, ubunzulu bomoya wam. Akho nto ungayaziyo wena, Thixo, ngam. Wazi iimfihlelo zam, izinto ezifihlakeleyo nezibonakalayo eluntwini. Uyandazi, Moya Oyingcwele, uyandazi. Uyayazi ukuthi bendenzeni phezolo, uyayazi ukuthi bendenzeni ngeweekend, uyayazi ukuthi bendenzeni ndingabonwa mntu. Uyayazi, Thixo, ukuthi ndenzeni ndingabonwa mfundisi, ndingabonwa abazali, ndingabonwa zihlobo, ndingabonwa tshomi yam, kodwa Thixo, wena uyandazi. Akho nto ungayaziyo ngam, Baba wethu namandla. Yoloo nto namhlanje ndisiza kuwe ndizithoba, Thixo wethu namandla, sithi, Nkosi, ndixolele. Oh, sandala bruska, ndicela uxolo, Moya Oyingcwele. Forgive me, Holy Spirit, forgive me for all my sins. Forgive me for every mistake that I've made before thee. Forgive me for every wrong that I've ever made. Forgive me. Forgive me. Wash me with your precious blood. Lord God Almighty, I know, Thixo wethu namandla, ukuthi andifanelanga ukubizwa ukuthi ndingumntwana wakho, andifanelanga ukubizwa ukuthi ndingowakho. Ubugwenxe endibezileyo bunyukunyuku kakhulu phambi kwam, bulivumbe libi phambi kwakho. Ubugwenxa endibenzileyo bulivumba elibi ezulwini, Thixo wethu namandla. Ndilihlazile ivangeli, ndihlazile iBhayibhili, ndihlazile ihambo yobungcwele, ndihlazile intlambululo, ndihlazile ubuhle bakho, Thixo wethu namandla. Ndixolele, shandula bruska, xolele, Moya Oyingcwele, Mxolele, Thixo wethu namandla. Right now, khandola broskianda, ndiza phambi kwakho nthandaza. Have mercy on me, have mercy on me. Ndenzele inceba, Thixo. Ungavumi ukuthi ubugwenxa bam bundiphalaze, ungavumi ukuthi ubugwenxa bam bundidilize, suvuma ukuthi ubugwenxa bam bundichithachithe, ungavumi ukuthi ubugwenxa bam bundidestroye. I refuse to be destroyed, Thixo wethu namandla, by my trespasses and by my transgression. Thixo wethu namandla, I refuse to be, Lord Jesus, I refuse ukuthi ndishiywe nguwe, Thixo. Ungandishiyi ngenxa yobunyukunyuku bam, ungandinikeli imva ngenxa yobugwenxa bam, ungandilahli ngenxa yosenzo sam, ungandilahli ngenxa yesono sam. Lord God Almighty, I pray right now, forgive me, forgive me, forgive me, and wash me with the blood of Jesus. Katakapashakata libraskandelebositalabosa. I pray for mercy, mercy. Ithi iBhayibhile zakho, ithi iBhayibhile, inceba zakho, Thixo, zimi ngonaphakade. Athi ama-Efese chapter 2 verse 3, you are rich in mercy, Thixo wethu namandla. Uthi iBhayibhile ubenzela inceba abo banenceba. Have mercy on me, Thixo wethu namandla, have mercy on me. Ngenxa kaJesu owafela ityala lethu, ndenzela inceba, Thixo wethu namandla. Ngenxa kaYesu. Owabethelelwa emnqamlezweni ngenxa yobugwenxa bam. I know, Lord Jesus, that I do not deserve it. I know, Lord Jesus, that I don't deserve your mercy. I know, Lord Jesus, that andifanelanga ubiza ukuthi ngowakho. I know, Lord Jesus, ukuthi andifanelanga ukuthi ndibizwe kukuthi ndingumntwana wakho. Kodwa Nkosi, ndiyathandaza, ndixolele, ube nenceba kum, ndenzele inceba, Thixo wethu namandla. Have mercy. I need your mercy, Lord Jesus. I need your mercy, Thixo wethu namandla. Inceba kulungenelelo lukaThixo, inceba kukuncediswa nguThixo, inceba kukuphakanyiswa nguThixo apho ufela khona. Inceba kaThixo kuncede. Ndincede, Thixo wethu namandla, ngenceba yakho. Ncede, Thixo wethu namandla, ngenceba yakho. Khandala broska. Mercy, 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 mercy. Mna Thixo ndiyafeyilisha kwiinto ezininzi, kodwa have mercy on me, Thixo wethu namandla. Kwiinto ezininzi ndiyazama, ndisuke ndifeyile, ndiwe, kodwa have mercy on me, Thixo wethu namandla. Ndiyathembisa, ndingenzi. Have mercy on me. Ndiyathembisa, Thixo wethu namandla, ningahlali kwisithembiso ebendisenzile. Have mercy on me. Sometimes ndithi ndizawuzila ukutya iintsuku ezinga, kodwa usuku lesibini sendifeyilisha. Have mercy on me, Thixo wethu namandla. Yiba nenceba kum, Thixo wethu. Ndiyathandaza, Nkosi, ndenzele inceba. Mercy, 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 mercy. Nceba, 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 Thixo wethu namandla. Umsebenzi endiwenzayo ungaphezulu kwam, Thixo wethu. Iministry endiyenzayo ingaphezu kwam, Thixo wethu namandla. There are demons that are fighting with me, azama ukundongamela, Thixo wethu, egameni likaJesu. Kodwa wena Nkosi, iba nenceba. Mayinceba yakho ingakum, ndiyadlula kuwo konke. Mayinceba yakho ingakum, ndiyoyisa kuko konke. Mayinceba yakho ingakum, ndiyaqabela kuko konke. Mayinceba yakho ingakum, ndiyawina kuko konke. Mercy, mercy, mercy. Ulalalaratata ilabaratha hilabandalarothayinda hilabandalarokasendelebosithalabosha lokhathakhathakabashakatha ikababaya bababa. Lord Jesus, I pray for mercy. Have mercy on me. Yiba nenceba phezu kwefemeli yam. Yiba nenceba phezu kwabantwana bam. Yiba nenceba, Thixo wethu namandla, phezu komtshato wam. Yiba nenceba phezu kweministry yam. Yiba nenceba phezu kwebandla lam. Yiba nenceba phezu kwemfundo yam. Yiba nenceba phezu kwamashishini am. Nceba phezu komtshato wam. Bamba umtshato wam ngenceba. Bamba umtshato wam ngenceba. Bamba umtshato wam ngenceba. Bamba usapho lwam ngenceba. Nceba phezu kosapho lwam. Nceba phezu kwesapho lwam, Thixo wethu namandla. For I know that inceba yakho ihamba nefavor yakho, inceba yakho ihamba nothando lwakho, inceba yakho ihamba nobubele bakho, inceba yakho ihamba nothando lwakho. Have mercy, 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 mercy. Nceba, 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 nceba. Khandola broskathe abashukathe. Nceba, inceba, inceba. UnguThixo nenceba engazange iphele. Ndenzele inceba, Thixo. Ndenzele inceba njengomntwana wakho, undihlangule kubo bonke ubugwenxa bam. Ndenzele inceba, undisikelele. Ndenzele inceba, undinike noba ndiyifanelanga. Ndenzele inceba. Undiphakamise noxa ndingafanelanga uphakanyiswa, undisikelele ndingafanelanga ukusikelelwa, undinyuse ndingafanelanga unyuswa, undixolele ndingafanelanga uxolelwa, undihlangulule, undihlambulule, undigocagoce ndingafanelanga ngenxa yenceba yakho. For the Bible says that you, Lord, you are rich in mercy. Utyebile nceba, utyebile ngokwenceba, Thixo. In the name of Jesus, I pray right now, have mercy on me, have mercy on me, have mercy on me. Thixo wethu namandla, egameni likaJesu waseNazaretha, ndiyathandaza, Thixo, in the mighty name of Jesus. Yenza ke, Thixo, ngokwenceba yakho, ndihlambulule ngokwenceba yakho, ndihlambe ngokwenceba yakho, ngokwenceba yakho. Ndiyakholwa, Thixo wethu namandla, ukuthi as I am praying, your mercy will be shown, your mercy will manifest, your mercy will operate in everything that I do. Lord, I love you. I love you, Jesus. I love you. I love you. I love you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndiyakholwa, ndiyakholwa. Hallelujah, amen and amen. Siyabulela, ungashaya izandla zakho bese luthi ngegama likaJesu. Biza igama likaJesu, biza igama likaYesu, shaya izandla ubese ubiza igama likaYesu. Ndiyakholwa, mzalwane wami, ukuthi uThixo wabonakalisa inceba yakhe. Njengoba isithi iBhayibhile, unguThixo nenceba engazange iyaphela, and inceba kaThixo even today ayiphelanga. Inceba kaThixo yobonakala phezu kwempilo yakho, inceba kaThixo yobonakala phezu kwako konke okwenzayo. May the Lord richly bless you in Jesus' mighty name, amen. Ba ukhonzi, ndiyacela uphakame ubheke enkonzweni uyokudumisa uThixo. Khangela ibandla le-Apostolic Faith Mission okanye neyiphi inkonzo eshumayela ivangeli, eshumayela uYesu Kristu osindisayo. Ube careful ke, mzalwane wam, kuba ulahlekiso luninzi phandle apha. Don't follow miracles, follow Jesus. Ndiyacela futhi ukuthi ulike, usubscribe kule video, uyirecommend nakubahlobo bakho. Bukela ke namanye amavidiyo ethu athetha ngomthandazo. Zinintsi iividiyo ezithetha ngomthandazo. You can just choose the one that oyifunayo, uthandaze phezu kwayo. Ngathandaza ke lo mthandazo, ungayidlala le video izihlandlo ezinintsi, uphindaphinde lo mthandazo ezibana ke uyintsikelele ebomini bakho. And God bless you. Have a wonderful day or night in Jesus' mighty name, amen.